kok rwjak tongmani hai khe dakti dakti recruitment khlainani sanmungo tangsalo sakham bedekni director ni thani deputation yapharkha Unemployed Ayush Pharmacist of Tripura. 2021 bisini 8 December salmario hasteni Montri Sobhao hasteni sakham bedego Ayush pharmacist recruitment khlaijaknani uansukmung naharjakmani. Phiyaba tabuksak jora borokno recruitment khlainani bagwi naharjakya kaisa saktharmung, tikhlaijakliya kaisa notification. Oboni bagwi haino hai tangsalo Silchar beremo sakham bedekni director ni thani deputation yapharkha Unemployed Ayush Pharmacist of Tripura ni sikla siklirok. Integrated Ayush Hospital, eta Chandrapure. Meni bagwi phaimani o jaga o. Hwnkhe swkango bo chwngno 1 year swkang sajak, mane wngkha cabinet o bo kasajak. Wngkha 8 December 2021 o kasajak. Hwnkhe borok chwngno recruitment daitino riwini notification di talangnai hinwi samani ta. Hwnkhe tabuk phano tas talangjaya koi, 1 year already wngwi tongkha. Hwnkhe election bo gana o phai tongo. Hwnkhe abono, aboni bagwi chwngno phaimani ta o jaga o. Bwswk post khali tong oro? Homeopathic ni 22 ta, hwnkhe Ayurvedic ni 25. Aswk ta post tongo ta, hwnkhe abo swkango borok saka talangnai hinwi ta. Hwnkhe 2-3 mas ni bisingo no khai rwano amtwi hinwi samani ta, ko February phaiphuru. Hwnkhe abo tak phano kunu phano khoj khobor kwrwi ta. Takma malai sa salaikha. Eko tak malai salainai, eko chwng to saoya kono phaio, hwnkhe bisingo habya ko bisingo habwi, tamo sa sai abo sai manai ta.